Każdy człowiek, który zastanawia się nad porządkiem wszechświata, czuje, że za zjawiskami stoi łańcuch przyczyn i skutków. Ogień pali bawełnę, woda płynie, słońce wschodzi. Wszystko to wydaje się przebiegać według koniecznego porządku. Ale czy ten porządek jest naprawdę konieczny? Czy może to jedynie nieustannie powtarzający się nawyk? Prawie 1000 lat temu Imam al-Ghazali zadał to pytanie na poziomie o wiele głębszym niż filozofowie jego czasów. Filozofowie, zwłaszcza z tradycji Arystotelesa, tacy jak Al-Farabi i Ibn Sina, Avicenna, twierdzili, że każde zjawisko w naturze ma konieczną przyczynę. Według nich ogień ma moc palenia ze swej natury. Palenie jest w nim wrodzone, tak jak w bawełnie wrodzona jest palność. W ten sposób natura jawi się jako samodzielny system, rządzący się własnymi, niezmiennymi prawami. Ghazali odrzucił to twierdzenie. Dla niego ogień sam z siebie niczego nie spala. Spala tylko dlatego, że Bóg w danym momencie stwarza akt spalania. Jeśli Bóg nie zechce, ogień nie spali, woda nie zmoczy, kamień nie spadnie. Porządek, który widzimy w świecie, nie jest więc koniecznością, lecz nieustannym nawykiem boskiej woli. Dlatego Ghazali nazywa prawa natury adatullah, nawykami Boga. To nie tylko twierdzenie teologiczne, ale także rewolucja epistemologiczna. Ghazali pokazał, że przyczynowość nie jest koniecznym związkiem, lecz powtarzanym spostrzeżeniem, przyzwyczajeniem naszego umysłu. Widzimy, że jedno zjawisko następuje po drugim, ale to nie dowodzi, że jedno jest przyczyną drugiego. Wiele wieków później David Hume odkryje tę samą prawdę na nowo w swojej krytyce pojęcia przyczynowości. W sposób nieoczekiwany, współczesna nauka zbliżyła się do intuicji Ghazalego. Fizyka newtonowska przez długi czas przedstawiała wszechświat jako doskonałą maszynę, w pełni deterministyczną, w której każde zdarzenie jest koniecznym skutkiem poprzedniego. Jednak w XX wieku fizyka kwantowa obaliła ten pogląd. Na poziomie atomowym nic nie jest pewne. Zachowanie cząstek można opisać tylko w kategoriach prawdopodobieństwa. Pozycja lub ruch elektronu nie są z góry określone. U podstaw rzeczywistości leży możliwość, nie konieczność. Według teorii kwantowej wszechświat jest morzem fal prawdopodobieństwa. Gdy zachodzi obserwacja, fala zapada się w jeden wynik. Zadziwiająco współgra to ze słowami Ghazalego. Bóg w każdej chwili jest w akcie stwarzania. Koran Surat Ar-Rahman, werset 29. Wszechświat nie jest statyczny, jest stwarzany na nowo w każdej chwili. To, co nazywamy prawami natury, to jedynie statystyczne odbicie boskiej stałości. Słowa Ghazalego „ogień sam z siebie nie pali” brzmią dziś jak echo współczesnego odkrycia. Żadne zdarzenie nie jest absolutnie zdeterminowane. Prawa natury nie są niezłomnymi koniecznościami, lecz wzorcami wysokiego prawdopodobieństwa. Ich powtarzalność daje nam iluzję niezmienności. Jeśli Bóg zechce, łańcuch prawdopodobieństw może się zmienić, a ta zmiana jest właśnie cudem. Cud to nie zawieszenie praw natury, lecz wybór Boga, by działać inaczej. We współczesnym języku można powiedzieć, że prawa natury to średnie zachowanie ciągłego aktu boskiego stworzenia. Regularność kosmosu jest widzialną formą woli Boga. Dlatego dla Ghazalego badanie przyrody nie jest sprzeczne z wiarą. Jest odczytywaniem języka, w którym Stwórca objawia swój porządek. Niepewność kwantowa, teoria chaosu i entropia pokazują dziś, że stworzenie jest procesem ciągłym. W porządku istnieje nieustanne odnowienie. Każda chwila jest nowym aktem istnienia. Nic nie istnieje całkowicie samo z siebie. To, co dla Ghazalego było kwestią wiary, dziś staje się naukowym opisem rzeczywistości. Wszechświat nie jest zamkniętą maszyną, lecz żywym porządkiem, nieustannie odnawianym przez wolę Boga. Dlatego słowa, które napisał 1000 lat temu, brzmią dziś jeszcze jaśniej. Spalanie przez ogień nie jest konieczne. Pali tylko, jeśli Bóg tak zechce.
Współczesna fizyka powtarza tę samą prawdę innym językiem. Wszechświat nie jest deterministyczny. Wyniki są probabilistyczne. Żyjemy w sieci możliwości, które są wybierane w każdej chwili. Dwa języki, jedno znaczenie. Wszechświat nie jest samodzielnym mechanizmem, lecz nieustannym przejawem świadomej woli. Prawo natury jest widzialnym językiem boskiej stałości. Filozofia Gaazalego nie zaprzecza nauce, nadaje jej duszę. I tak jak przyznają dziś fizycy, na najgłębszym poziomie rzeczywistości nie wiemy, dlaczego coś się dzieje. Gazali doszedł do tego wniosku 1000 lat wcześniej i powiedział po prostu: nie jego należy pytać o przyczynę, bo on jest przyczyną wszystkich przyczyn,